swika ya litsha u lidza luphalaphala, vhathu vha si sevhele swina, vha si sevhele swina, swina ḽa ḓa ḽa ḓo vhulaha muṅwe wavho, onoyo naho a ḓo lila ha ila ṱholi. Zwino iwe ṅwana wa muthu, ndo ita ṱholi ya u linga lushaka lwa Isiraele, uri fhungo ḽine wa ḽi pfa ḽi tshi bva mulomoni wanga u vha sevhele u tshi itela nṋe. Muthu muvhi ndi tshi mu vhudza nda zwawe, hone malofha awe ndi ḓo a vhila kha iwe. Hone arali iwe wo sumbedza uyo muthu uri nḓila dzawe, wa ri a hume, ene a hana u lafha idzo nḓila dzawe, tshawe hu ḓo vha u fela zwivhi zwawe, iwe wa hanya. Zwino iwe ṅwana wa muthu, amba na vha lushaka lwa Isiraele u ri, Ni amba zwone ni tshi ri, Dziphambuwo dzashu na zwivhi zwashu zwi kha riṋe, ri lovha ngazwo, ri ḓo hanya hani? Haleluya! Matshidi vha thabela mulaedza hounoni. Dzinani ḽa Yesu Kristo, masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone. Mulaedza wo vhaliwa, wo sala nṋe na vhone uri ri thetshelese, ri ye ri ite zwine fhungo ḽa khou amba zwone. Dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Amen. Mafhungo vha nga vha murangaphanḓa wa mufunzi, vha mushumi, vha nga vha vho Muvhuso hoyu washu u khou ita Haleluya! Kha vha nṋe ndi vha vhudze arali shango arali shango ḽa kha mishumo i sa tiwe muvhuso wa ṱalutshedza ndi khori muvhuso u ḓo wa haleluya muvhuso u ḓo wa vha khou mpfa na muvhuso u ḓo wa a thi nga ambi zwinzhi nga muvhuso ndi ḓo amba nga maanḓa nga ṱholi hedzi dzo nangiwaho fhano shangoni ṱholi ine ya yo thoma ndi mubebi mubebi ya muṱa wawe muṱa wawe ndi ene ndi mukala wawe na vha ndi vhana vhawe na mashaka na khonani arali hu na zwithu zwo khakheaho hayani vhana vha tshi khou khakha vhane sa ṱholi ya muṱa vha vha litshedza vha ri ndi zwa ano maḓuvha kha vha ḓivhe uri zwithu zwoṱhe zwiḽani ṅwana a sa ḓivhi tshithu zwi ḓo vhilwa nṱha ṱhoho yavho haleluya vhone kha vha kaidze vhana vha songo kaidza vhana ngori ini vho ni ḓo ini vho vha vha khou fhirelwa vhaṅwe vha khou vha na vhana thanga dzaṋu dzoṱhe dzi na vhana haleluya ndi mubebi hoyo thanga dzaṋu dzoṱhe dzi na vhana inwi ni khou fhirelwa haleluya ndi mubebi ḓe ndi ṱholi ḓe ya muṱani yeneyo ine ya ḓo vha i khou vhudza ṅwana uri inwi ni khou fhirelwa ṅwana u ḓo takuwa a ya ita vhupombwe a ningei vhupombwe a vhulaiwa a vhulaiwa a fela zwivhini zwavho kha vha ḓivhe uri zwivhi zwi ḓo vhilwa nṱha ha ṱhoho yavho haleluya kana ndi khou zwifha na ndi khou zwifha na a vho ngo ipfa na arali vha sa layi ṅwana wavho nḓila dza vhukuma vhaṅwe vha tou ita no tou amba zwori vhaṅwe vha khou vhuya na mabuto dziphephabege vho rengeliwa inwi a huna na tshine na vhuya natsho fhano hayani na ni tou vha muthu ḓe inwi a vha ṱholi ya vhukuma kha ṅwana wavho vha ṱholi ya zwivhi houḽa ṅwana u ḓo fela zwivhini zwawe zwa vhilwa nṱha ṱhoho yavho vhone kha amba ambe nga a tou namba vha seme a litshe u tevhedza zwine vhone vha khou mu vhudza haleluya ndi ṱholi ya mubebi hayani u bva henefho ri na ṱholi dzo nangiwaho dzine dza vha dza vhafunzi vhone vha mufunzi vho nangiwa nga Jehova musi vha tshi funza pfunzo vha songo timatima vha vha songo musi vha tshi funza pfunzo vhe kerekeni vha songo timatima uri vhaḽa vha ḓo mbulela gai zwi amba uri nda amba havhaḽani a vha tsha ḓo ḓa kerekeni haleluya nda amba haya mafhungo havhaḽani a vha tsha ḓo ḓa kerekeni, vha ḓo litsha u ḓa kerekeni ngori ndi khou vha vhudza uri vha songo tswa, vha songo vha phombye, vha songo amba vhuṱanzi ho zwifha. Vha tou vha mufunzi then a ḓo tata u amba ngauri vho mukene vha khazwo. Haleluya. Tshavho hu ḓo vha hone u koleka tshelede tshifhinga tshoṱhe. Tshavho ho ḓo vha hone u koleka tshelede tshifhinga tshoṱhe ngauri vhunzhi ha riṋe vharangaphanḓa musi ri dzikerekeni tshashu ndi tshelede. Ri vha ri khou ṱoḓa tshelede. Muṅwe na muṅwe u ḓi ṱoḓela vhufunzi, a tou bala mushumo o yo khonela vhufunzini. Haleluya. Ha bala mini? Ho khonela vhufunzini. Muṅwe nga fhaḽa vha ḓo vhona khou vhamba kugubu kwawe, a kherula ṅwenda wa luvhemba mutshena na mini, a vhofha lwa vhea tshifhambano. Haya a diwa dzhiwa hanengei, hu khou diwa vhupombwe hanefho ho tou pha. Haleluya. Arali vha mufunzi wa vhukuma vhone vha ḓo amba ngoho. A vha sa londi uri muthu u na tshelede na, ngauri ano maḓuvha vhone vha tshi ṱanganedzwa kana gai, vha ṱanganedzwa nge vha vha na tshelede tshikwamani, vha sa londe zwisiwana, vha dzhia zwezwiḽa zwiṱukuṱuku zwa zwisiwana vha dovha vha khuthedza vha ṱuwa nazwo. Haleluya! Mudzimu u khou ṱoḓa vharangaphanḓa vho khwaṱhaho, vharangaphanḓa vha re na mafhungo-ngoho, vharangaphanḓa vha si vhutimatimi, vharangaphanḓa vha sa funḓedzi uri hafha ṋamusi ni songo funza hezwi ngori na funza hezwi ha zwi tonga zwi khou amba nṋe. Haleluya! Vha hone dzi hone dzikereke dzine arali muthu a funza nga fhungo zwine zwa yelana zwa vha ṱhavha, vha pfa tshi ri ha vhone vho khathiwa tshivhidzoni vha songo tsha ḓa tshivhidzoni. Haleluya! Ngauri vhone vho amba ngoho. Ngauri arali vha mufunzi wa vhukuma, nangwe tshivhidzo tshavho tshi na vhathu vhararu, tshi na vhaṋa, vhone kha vha ambe ngoho, vhathu kha vha ṱuwe vha ye henefho hu no khou amba, vho no khou ṱoḓa zwone. Vhone kha vha sale vha tshi rabela Mudzimu, vha tshi isa phanḓa na fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya! Haleluya! Hu khou ṱoḓea vharangaphanḓa vho khwaṱhaho. Ra ḓa kha vharangaphanḓa vha shangoni. Hafhanoni hu na vharangaphanḓa. Kha ri sokou dzhia a for example riṋe sa manese, ri vharangaphanḓa vha vhalwadze vhashu. Arali vho topoliwa upfi vha nese, vha murangaphanḓa wa mulwadze wavho onoyo ne vha khou mu vhona henefho. Arali vha si tsha ita zwo fanelaho kha mulwadze wavho, zwi vhavha nga maanḓa u vha nese, vha zwi ḓivha. U vha nese zwi vhavha nga maanḓa. Vha ḓo ṱangana na zwi konḓaho, vha ḓo suiwa vha haningei, vha ḓo semiwa. Mara vhaṅwe vha ri vha ri khou semelwa ngoho. Haleluya! Arali vha munese, vha murangaphanḓa wa vhalwadze, kha vha vhone uri vhalwadze vha vhe vhone vha khou vha tevhela nga nḓila dzone, vha khou nesa nga nḓila ye vha fulufhela yone. Riṋe ma registered nurse ro aniswa. Musi ri tshi khou ana ho mulayo, u khou amba uri musi vha tshi khou shuma kha vha humbule. Nṋe hu na khedzi, hu na vese mbili dzine nda dzi vhona fhalani kha mulayo washu. The total health of my patient will be my first consideration. The total health of my patient will be my first consideration. Musi vha tshi khou shuma na mulwadze, mutakalo wa mulwadze kha vhe tshiṅwe tshithu tshavho tshihulwane. Arali vha sa ita hezwo, mulwadze o nga a fa, a fa na zwivhi zwavho, zwivhi zwawe zwi ḓo vhilwa nṱha ha ṱhoho yawe. I will never administer any harmful drug. I will never administer any harmful drug. Musi ri hangeini vhuneseni, vhathu vha humbula uri hu na zwithu zwine zwa fhiwa vhaṅwe vha fa. Arali muthu onoyo a zwi ita, kha vha ḓivhe uri mulwadze arali o fa, hezwiḽa zwithu zwa oḽa mulwadze zwi ḓo vhilwa nṱha ha ṱhoho ya vhone nese. A thi koni zwa uri hu na nese na nthihi ine ya nga fha mushonga u si wone, ngauri u tshi fha mushonga hu pfi u vhale 5 times na tshanḓa tsho tou pfi hanefhaḽa kha medicine trolley khezwiḽa. Vhone vha khou vhala vha tshi dzhia, vha tshi sathu dzhia vha khou vhala, musi vha tshi dzhia vha khou vhala, vha tshi khou shela vha khou vhala, vha tshi khou fha mulwadze vha khou vhala, vha tshi humisela murahu vha khou vhala, u maker sure uri ndo mu fha wone naa. Ndi kha ḓi humbula tshiṅwe tshifhinga nese iṅwe i tshi khakha ya ṱhavha lutshetshe injection ye ya vha i khou funa u ṱhavhiwa mulwadze, ngauri o vha na muya wa Mudzimu nga ngomu, o amba. Haleluya! O amba a ri ndo ṱhavha injection i si yone, a tshi khou lila. Haleluya! Ha ṱavhanyiwa ha vhidzwa helicopter ya ḓa ya hwala mulwadze ya mu isa Ga-Rankuwa. Ri musi u kha ḓi ya Ga-Rankuwa a tevhela nga goloi yawe ṅwana a tshila. Haleluya! Hu khou ṱoḓea vhathu vha re na luvalo, a hu khou ṱoḓea vhathu vhane vha dzumba kha mushumo wavho. Haleluya! Musi arali ri tshi khou shumela vhathu, kha ri ite hezwo ṅwaliwa nga Hezekiele kha 33 uri musi vhone vha tou vha ṱholi vha murangaphanḓa wa henefho hune vha shuma hone. Haleluya! Ra ḓa kha vhadededzi. Nṋe ro funziwa vhadededzi. Tshikolo tshashu tsha tshipfi Fuwa Vhuṱali. Ro vha tshi vhalelwa Bivhili. 100%. Haleluya. Ho vha hu tshi phasiwa, mara sa zwino vhadededzi vha khou linga vhana vha hone ndi maḓaruvhe. Haleluya. Vhana vha hone ndi maḓaruvhe. Kha vhane ndi ambe nga ralo, ndi muṅwe ane nda ita ndi tshi athenda muṱangano, vha nga si u fhedze vha songo hanedza vhana, vha songo ri ha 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 ḓa takutshedza na vhabebi vha hone. Thi vhabebi vha hone ndi ane vhaḽa vho no fanana, vha dovha vha takutshedza na vhone vha holedza vha vhadededzi. Mara kha ine ndi vha vhudze, vha ḓo feila vhone ngori a vha khou tovhela houḽani mudededzi. Vha zwi ḓivha zwori zwi ḓifha nga maanḓa vhana vho phasa, vhadededzi vha a takala vha ri vhana vhashu vho phasa, mara ngauri vhone vha khou hana thetshelesa, vha khou hana pfunzo, vha ḓo sala vhana vhaṅwe vha phasa vho no thetshelesa. Haleluya. Ndi khou vha vhudza nga fhungo ḽa Mudzimu uri arali vhone vha ṱholi, kha vha ite mushumo we wa vhidzelwa zwone. Hu ḓi nga muapostola Paulosi uri ndi a ni fhembeledza ha nṋe muvhofha mulenani, ndi ri u tshimbila haṋu kha u hanane na zwe nda vhidzelwa zwone. Arali vha ṱholi, kha vha ite zwe vhone vha vhidzelwa zwone. Haleluya. Ra ḓa ngei ha badani. Badani ri na vhathu vho no linda bada uri musi ri tshi tshimbila vho ṱoliwa uri kha vha ye ma-speed cop badani. Vhone vha ma-speed cop o thelisiwa. Haleluya. Na vho inwi ni a dovha na thela uri ni fhire dzikhombobe. Kha vheme ndi vha vhudze, arali ni mulinda badani ni funa ima fhaḽa nnḓa goloi yaṋu ya ni vhona, ra kona u ḓiraiva zwavhuḓi ri tshi khou shavha. Mara arali no dzumba tshiṱakani ra to ni vhona ni tshi vho tou bvelela ngauri ndo no khakha ndo ita mulandu. Mulandu une ini wa badani, ngauri no vhudzwa ṱholi yo ri ni yo linda badani, na dizisa zwisiwana. Mazimbabwe a khulwane a khou tambula, vha dizisiwa vha badela tshelede nga ṱholi heyo ya nangiwa upfi kha iyo yo ita mushumo wayo, ya fhedza i si ite mushumo wa hone, ya fhedza ya ita zwo dizisa. Vha to sedza nnḓu dza vhathu vho no shuma badani vhone vha nga si fhaṱe naye nnḓu. Haleluya. Ende vha nga si ḽe naye dina, u ḽa tshifhinga ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, u ḽa spare ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, ha shumisi tshelede yawe ya tshikwamani, u shumisa tshelede ya badani yo dizisa. Ene nnḓu dzavho dzo naka khou tshimbila. Kha vha ime ndi vha vhudze, ndi a vha fhedzela. Arali vha khazwa hezwononi ndi zwa fhano fhasi, makoloni a vha nga gonyi nazwo. Fhano South Africa a huna na muthu na muthihi o no dzhia ḽaisentse a songo diza. A huna ane a vha hone, khamusi ndi vho riṋe, nṋe tho ngo diza, ndo tou phasa. Na ṅwananga ha ngo diza, o tou phasa. Tho ngo ya nda bvisa tshelede yo ri a yo diza. Vho dizaho na hanevhaḽa vho no khou dizisa, kha vha ime ndi vha vhudze, vha ḓo fela zwivhi zwavho. Vha tshi ṱereka, vha ṱereka vha ṱerekela zwi si zwone. Ho vha funa vha khou ṱerekela uri riṋe ri khou diza we, a ri koni u wana ḽaisentse ri songo bvisa. Hu diza ha diza na vhafunzi. Haleluya. Vha ḓo feila vha ri makhuwa a songo bvisa tshelede. Ndi uri ḓo sokou fika tshithu tshiṱukuṱuku vho feila. Matsiko hu khou ṱoḓiwa tshelede. Vha murangaphanḓa-ḓe, vha ṱholi nga ifhio ya vha nangiwa uri vha hanyise lushaka fhanani badani. Vhathu vha khou phasa vha sa koni u ḓiraiva, vhathu vha khou phasa vha wisa vhathu, vhathu vha khou ita zwi songo ḓaho badani, mara vho wana ḽaisentsi nge vha tou diza nga murahu. Kha vhane ndi vha vhudze vhone vhashumi vha badani re ni hone, kana hu na munna waṋu ni swike ni tshi mu vhudza. Haleluya. Eri u tou vha ṱholiḓe, u tou vha ṱholiḓe. Kana vha ya ni nge nṱha ha minista wa khamusi na ane khouḽa a sende vho vhaṅwe vho farwa, ra ri tshi zwi ḓivha, ra vha ri tshi zwi ḓivha uri vha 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 khou vho dzhia tshelede ya tshanḓanguvhoni. A ri zwi ḓivhi. Muvhuso wa Ramaphosa ndi ya u funa, ende arali wa ri khou wa roṱhe. Haleluya. Nga rubva tshele Ramaphosa vha dzhena, dzimbava dzoṱhe dzi khou wanala. Vhathu vha khou vhengelwa zwone. Ho no sa tou khou takuwa madzangano a sa fheli, vhaṅwe ri vho Arise. Ṅwana muṱukuṱuku o bebwa nga 1984 vho ri ndi vho Arise. U ḓo vha fha mini? Haleluya. Ṅwana muṱukuṱuku o bebiwa zwino o no thoma dzangano ḽawe, u ḓo amba mini a tshi khou balelwa nga zwa muṱani wawe? Haleluya. U khou nyaga u vha ṱholi yo tou itaniho. Mudzimu a vha khou zwi ṱoḓa. Vha ri ṱholi kha ite zwo fanelaho. Vhone vha ḓo ṱuwa tshi vha hwaliwa nga muya, vha ya ningei havho Arise, vha ya haningei havho nnyane vho thoma dzangano ḽavho, vha ya haningei vho Mukhotho wa Zwizwe. Vha tshi kona u zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri murangaphanḓa wa Mukhotho wa Zwizwe a tou itisa ningei tshinyala shango. Haleluya. Shango ḽo tshinyala, shango ḽo tshinyala. Vha vho bvisa vhuvhi havho Mukhotho wa Zwizwe hangeini wa murangaphanḓa wa Mukhotho wa Zwizwe, vha khou vhu posa kha vho Ramaphosa. Vha vho ri vho Ramaphosa vha vhusi. Haleluya. Kha vha nange, kha vha nange rice yavho ri vhone, vha ḓo ḓisola. Haleluya. nongoliwa hu songo ya phaphiwa zwithu songo khwaṱhaho ṅwaha muṅwe na muṅwe vha dzula vha khou wana thendara yo shata bada vha khou ri tshelede yo ima hanefhaḽa ndi zwithu zwa sathane zwoṱhe ndi zwithu zwine murangaphanḓa ha khou kona u ita I'm sorry arali ndi tshi khou vha khakhela mara ndi khou vhala zwo no bva bivhilini uri musi vha murangaphanḓa kha vha ite zwifhio haleluya kha vha ite zwifhio zwo fanelaho tsho fhedza ndi ḓo vha ndi tshi khou fhedza nga mahosi ashu vharangaphanḓa vhashu vhane vha vha mahosi khosi yo tea u luvhiwa haleluya khosi na bivhilini i a luvhiwa mara arali khosi i sa tsha ita zwone i tshi vhono vhalangana ho songo fanelaho habe khuvhani vha langiwa ra tou dzhena mavhiḓani haleluya u tou dzhena mavhiḓani hafhaḽani vha ḓo thoma vha tou imiswa tonga hu na zwine vha ḓo thoma vha phakha haleluya ra thoma ra ima dzhena ha langiwa na zwi sa langiwiho arali vha tshi khou nyaga u vha murango wa phanḓa wa vhathu kha vha takadzane na vhathu na vhathu vha takadzane na murangaphanḓa wavho haleluya ndi ralo ndi tshi amba ndi tshi ri mudzezekele uri ṱholi ya vhukuma kha itei zwe ya laiwa ngauri ya sa ita zwe ya laiwa ya sa vhudza vhathu zwa vhukuma havhaḽa vhathu vha fela zwivhini zwavho zwivhi zwavho zwi ḓo vhilwa nṱha ha vhone murangaphanḓa haleluya a si nṋe ndi bivhili zwi amba uri vhone vha vhulaiwa vhone vha vhulaiwa nga muthu zwivhi zwavho zwi khou vhulaiwa zwi khou vhilwa nṱha ha ṱhoho o vha haṱulaho vha sathu swika haleluya mara ane a ri a tshi vhudzwa fhungo a ḽi nyadza a si tevhele fhungo ḽa mudzimu ḽine vhafunzi vhashu vha ri vhudza khulwane dzo ḓala dzikereke na kha radio zwi khou funza vha si tevhele vha fela zwivhini vhone swina ḽo ḓa ḽa vha wana hanefho vhone vha fela zwivhini hu pfhi mulandu u nṱha ha ṱhoho yavho haleluya nṋe ndi soko vhona uri mafhungo haya khagala a khou ri mini a tshiofhelani a khou ri kha ri rembuluwe kha ri ite zwa vhukuma musi ri shangoni ngauri a ri iti zwa vhukuma tshashu ndi u sola vho mukene vho tou vho mukene vho tou arali vha vhona muthu ana zwithu zwawe ha vha tou vhona u ḓo awa zwe zwino houḽa ḓo ndi zwine vha dzula vho lavhelesa zwone hu na maṱaṱa nga mara u ḓo awa ra ḓo vhona ndi zwine vhone vha dzula vho lavhelesa zwone kha muthu mudzimu a khou funa hezwo u khou ṱoḓa ri advisane musi arali vha tshi vhona uri vho maloikhe vha vho khakha nṋe ndi khou tenda fhasi ndi fhasi ndi tou vha muṱukuṱuku hu na mabishopo na vhafunzi hafhanoni a thongo hana uri muthu ane a vhona uri hezwi a zwo ngo ḓa kha ḓe a mbudze na nṋe ndi ḓo vha ndi khou aluwa lutendoni haleluya a thongo ima phanḓa nge nda vha muvhuya lini hai a thongo vha muvhuya tshiṅwe tshithu arali vha murangaphanḓa kha vha litshe u amba zwithu zwa kale kale haleluya zwithu zwa kale kale zwo itiwaho nga ṅwaha we nṋe nda bebwa ngawo wa 1956 we nda bebiwa ngawo haningei ndi na miṅwaha mivhili vha ḓa vha zwi amba ṋamusi vhe tshoula vho tou itisani haleluya shangoni a ri fanani roṱhe shangoni a ri fanani muṅwe munna o rembulwa nga last minutes e tshifhambanoni vha songo vhona muthu a tshi khou nwa halwa o kambiwa a tshi khou ita zwifhio vha munyadza matshelo ndi ene ano ḓo ḽa vhufa mudzimu vhone vha posiwa nga nnḓa ha muḓi wa Jerusalema haleluya ndi vhona uri ndi ḓo guma henefho nangwe tshifhambano Haleluya. Haleluya. Nḓevhe ya tsini ya ḓipfela. Haleluya. Arali vhone vha pfa zwavhuḓi vho amba miṅwe milayo mivhili ine sa nese u tea u shumisa yone. Zwino nṋe sa MC ndi na mulayo muthihi une nda shumisa wone une u amba uri time allocated to you will be my first priority. Tshifhinga tshe vha ṋewa tshone tshi ḓo vha priority yanga ngori vhone ri nga vha ṋea maiki hafha ha vha nga amba ḽa vhe ḽatsho ngori vha na mafhungo manzhi. Haleluya. Zwino vhathu ngoho lufu lwa mulaudzi Vhunzhi ha vhathu vho rembuluwa. U bva tsheo vhege ya thoma vho khou ḓi pfa pfunzo dza hone dzi khou amba na nṋe na vhone. Haleluya. Zwino kha vhathu vhoṱhe mulovha ro funziwa ngo hangwela. Nṋe ndi hangwela vhathu vhoṱhe vho ḓaho vhe no tshea 4. Ngori upfi ri thome nga 40. Zwino vhathu vhoṱhe vho ḓaho ino rwa 4 ndo vha hangwela, ndi khou shavha u vha na tshivhi tsho sa vha hangwela. Haleluya. Zwa zwino ri khou kandela phanḓa na programu ye ya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ro vha ri khou ḓa kha tshipiḓa tshine tsha vha tsha vhaimeli, nga tshikhuwa vha ri representatives. Ri ḓo wana muimeli wa muṱa ane a vha Vho Marumo a vha tei, a vha tendi, sorry, sorry. A thi zwino wo dzhena model C school Tshivenḓa tsha tshi tshi u balela. Haleluya. Ra wana na muneiba ane vha vha Vho Raṅwedzi Sophie kana Vho Tshirema Frank. Ri ḓo vha ri khou wana luimbo he vhathu vha tshi khou ḓa ngo tou sielisana. Hallelujah. Hallelujah. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi nendiwe. Na nga maḓuvha o to raliho ene a khou vhaisa vhathu vha muṱa wa Mulaudzi. Nda ri nga ngoho nṋe ri livhuwa Mudzimu wa konaho. Hallelujah. Vha ḓivha Mudzimu wa kona. Nṋe ndi ngazwo ndi sa nga litshi mushumela. Kha vha nṋe ndi vha vhudza uri nṋe Mudzimu wanga ndi muhulu nga maanḓa. Nṋe afha ndi khou tou tshimbila nga tshifhinga u tou swika fhano no wana maiki. Izwi zwithu a zwi ambi uri u tshimbila na Mudzimu muhulu. Hai, nṋe ndi khou livhuwa Mudzimu wa konaho. Zwino nṋe ndo ima hafhanoni ndo imela vhathu vha muṱa wa Mulaudzi. Vhathu vha muṱa wa Mulaudzi vho vhaisala lwa u vhaisala. Mara u vhaisala havho a vha hangwi uri Mudzimu vha ri nangwe zwa vhifha tshitsi tshavho tsho ri eḓana. Vha ḓo ri ṋea maanḓa maswa ene ra ḓo tshimbila naho zwo tou rali. Riṋe vho Roberta ro vha vhona, ra vha vhona vha tshi khou vhaisala, ra zwi vhona uri hafha fhethu ngauri ri khou tamba tshibugwana tsha society. Nṋe ri a tamba tshibugwana tsha society vhone. Ri a tamba lushakani lwa hashu, ri a tamba, ri na lushaka lwa Mulaudzi lune roṱhe ri a kuvhangana nga tshifhinga tsha hone lupfi ha Simethi. Hezwi ri tshi kuvhangana ri vha ri tshi khou lugisela uri ri na haya hune ra ḓo vha naho. Hezwinoni ri tshi khou lugisela ri dovha ra vha na kereke ine ra dzhena khayo. Heyi kereke i ri fha maanḓa a u ḓivha uri hu na ḓuvha ḽiṅwe ḽine tshikhathi tsha ḓo swika tsha uri muṅwe a orowe. Zwi amba uri roṱhe hafha holu lufu lu tou vho ri lu khou ri vhaisa ngauri a ri ṱoḓi muthu a tshi ṱuwa kha riṋe. Mara ri a zwi ḓivha uri ro funziwa uri hu na ḓuvha ḽine ḽa ḓo ḓa ḽine muṅwe muthu a ḓo ṱuwa vhukati ha vhoriṋe. Honeha a ri ngo ri a ri ḽi funi mara ri a zwi ḓivha. Mara ri khunyelela ri tshi ya ha Mudzimu ra amba uri Mudzimu wanga we, Mudzimu washu we, kha vha ri farise ngori vho ri fulufhedzisa uri vha fulufhelaho Yehova vha ḓo wana maanḓa maswa nga tshifhinga tshenetshi. Ndi ngazwo vhathu vha muṱa vho tou rali. Ndi ngauri vha na Mudzimu muhulu we a ḓa a ima vhukati ha dzimbilu dzashu a ri fha maanḓa maswa. Tshine nda nga tshi amba sa makhadzi hafha muṱani, nṋe ndi khou tenda uri vhana vhaḓulu vhanga baba vho ṱuwa. Baba vho ṱuwa zwo sala uri vheiwe ni na mbilu yaṋu, muṅwe na muṅwe u na mbilu yawe. Ho sala Vhathu vhene vha ḓivha uri vha tea u ṋanga kha vhutshilo. U nga ṋanga swiswi kana wa ṋanga tshedza, zwi bva kha iwe muṋe. Ri nga ḓa roṱhe hafha ra ni vhudza mafhungo afhio na afhio, ndi tsha u fhedzisela ndi tsha uri iwe muṋe ṋanga uri u khou ṋanga mini, u khou ṋanga na lushaka, u tikana na vhaṅwe. Munwe muthihi nga Tshivenḓa uri a pfi a u ṱusi mathuthu. Arali ni sathu ṋanga zwavhuḓi, dovholosani ni ṋange uri ni na mashaka naa. Honeha mashaka a thi ha nyagi u luvheledza nṋe, ri tou tshilisana. Hangei muṱani wanga na nṋe ndo ḓi fhira muṅwe ṅwana ra ri u pfi tshilisanani. A u zwi koni u woṱhe u zwi kona ngauri ra tikisana. Zwino zwi amba uri mmawe a vha funḓedze vhana uri vhutshilo ndi mini, vha vha ṋangise zwavhuḓi. Honeha vhone vhaṋe vha na choice ya uri ri khou dzhia zwifhio, mara vha ya pfa na miyavho. Nṋe ndi khou tenda uri vhone kha vha vha thuse musi vho sala hafha. Makhulu vha hone a vha tsha kona tshithu, mara fhedzi ho sala vhone sa thikho. Mudzimu ndi ngazwo vho ṱuwisa havhaḽa uri zwi vhonale zwi tshimbile nga nḓila heyi. Nṋe ndi khou tenda uri ro tenda, riṋe a ri nga ri vho vhuya vha hone murahu ha 14. Matshelo ri ḓo vha ri khou vha amba uri vho ya gai. Zwa zwino na zwino ri a ḓivha uri vha gai. Zwi amba uri sa muṱa nṋe ro tenda uri vho vha vha hone Mudzimu vha zwi tenda zwi tshi itea, na zwino ri khou tenda ri ri haleluya ra ri. Yesu ndwele endisihe ondikondelele mpfale tshanda ranga phanḓa menditerere ndabva pa ungokodze onaneta undededze ochenzeka andindosvika itaenewe. Haleluya. Ndi ḓo thoma ngo lumisa vhathu vhoṱhe dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. Nṋe ri vha neighbor vha vho Robert na vho Lifi ngavho. Nṋe tshine nda nga to amba ndi tsha uri havha vhathu vho tou ḓa hafha vha vha dzi neighbor dzashu muṱa hoyu na hoyu wanga vha ḓa vha dzula nga hanefha vhukati. Ndi uri nṋe ndo vhona vhuṱali ha vhaṅwe vhathu vhane vha tshi swika huṅwe fhethu vha ḓi ṱoḓela mashaka a tsini. Ndi uri havho muthu riṋe ra sa khou vha ḓivha vhone vhaṋe vha tshi ri tshi zwi ḓivha zwo ndi muṱa wa mulaudzi, mara u tou swika havho fhedzi ndi ḽi tshi tou tsha nga matshelo vha thoma uri neighbor muṅwe na muṅwe. Ndi uri ndi ngazwo heḽi shango vhathu vhanzhi a vha zwi ḓivhi zwo vho neighbor vhathu vha no khou sokou neighbor neighbor na vhathu vha kule zwi bva gai. Muṅwe na muṅwe ano fhira vha sokou neighbor. Nṋe ra swika ra vhudza vhone dzi neighbor dzavho dzi vha ri ii a ndi sa ḓivhi na vhathu uri uyu u pfhi nnyi kana ndi wa nnyi, na vhone thi ri khou ḓi ḓivhana. Mara zwa ya phanḓa zwi tshi ḓi ya phanḓa ra zwi vhona uri ho ndi vhuṱali hovhu. Ndi uri roṱhe zwino wa vho tou vha muṱa muthihi, heyi miṱa yoṱhe ya vha fhethu huthihi, na vhana zwine vha ṱoḓa vha sokou ḓivha zwo ri a zwi wana huṅwe na huṅwe, ra vha tshithu tshithihi. Nga zwezwo ya ri tshi swika ri tshi ya phanḓa mukalaha ri tshi tou vha tshithu tshithihi tsini na tsini, vha ndi uri vha u vhona nga ngei ha miaṱali he mini mini, ndi uri na mafhungo vha funa u sendela. Vha ndi uri nga maanḓa vha sendela zwezwiḽa zwo ita zwavhuḓi, vha ḓa vha sokou vha amba zwine vha amba ra fhindulana ra fhindulana zwa ya phanḓa. Ndi uri zwezwi vha zwi tshi khou ya zwi tshi ya vha tshi vhaisala vha hafhaḽani vha ḓo sokou neighbor vha ri miamuṱali na nṋe nda vha vhona ndi funa u ima nda sendela tsini nda ri zwa zwi tshi khou vhavhesa, zwa zwi khou vhavha u tshi tou nga ri muṱa muthihi ri tshithu tshithihi. U ṱuwa havho a zwo ngo vha zwi leluwaho na kha riṋe ngori zwithu zwinzhi zwa hafha ra tshi kona u sherelana ra sherelana. Nga hezwo ndi khou ri Mudzimu o ita lufuno lwawe. Ro zwi vhona zwe vha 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 zwone vho Robert. Ro zwi vhona tshifhinga tshilapfunyana mahoḽa u ya murahunyana nnyi. Ro ḓi zwi vhona uri hafha zwi khou itani. Vha tshi ḓi ima ona nga hafhaḽani vha ḓi ri hei miamuṱali a zwi khou ita. Ende vha tshi amba vha ambedza vha thi heyi iṅwe nḓila a i khou ita zwavhuḓi. Ndi vha tshi amba zwithu zwiṅwe na zwiṅwe vha amba vho ḓigeḓa ndi vhone vhaṋe vha tshi khou zwi pfha nda amba khaṅwe zwiṅwe zwithu zwi ḓo nga mara zwa zwino ra zwi vhona uri zwithu a zwi tsha tshimbila nga nḓila yone. Mudzimu o ita lufuno lwawe kha ri zwi ṱanganedze zwezwo ndi khou livhuwa. Haleluya. Hezwi zwi ambi zwo ambaho zwiṅwe vha sumbedza uri a vha ḽi tshifhinga li vha ḽa zwiḽiwa. Haleluya. Hupfi vho sumbedza vhuṱali no ṱalifha ngori neighbour. Vhunzhi ha vhunzhi ha vhathu hafha neighbour vha i kona u i amba mara arali a vha i ṅwali ḽi nga tsha. Haleluya. A ri kandele phanḓa na heyo program yashu ḓo ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha dzi in-laws. Ri ḓo wana vhathu he vha tevhelaho Muthakhi Mashudu a khou ḓo imela dzi in-laws, son in-laws, ri ḓo wana Munyai Rudzani na Mpilo Justice. Ri ḓo wana luimbo nga hafha nga DJ he vhathu vha tshi khou ḓa ngo tou sielisana.